himanukha ba o dawila rong nungmang kaham borok no suru jora jora o siniya thangpayo. So aboni bagino जों borok rok no haino phatsa ke tamnai kaham saimanya oi no hamia bai ke ta dul dibono haike bo dul thai kreising khaklai norok bujin tong na hanai tangin mol nai di kongma joro sung obo haike siate tei borok no hamia phasingo sung tam khlailai khiklai relayo bini kaham saimanya ni slai sekang no hamia bai mang kuplong khlai relayo piaba elamaga sawo ba haike but the Lord looks at the heart ni so piaba Kaitor kani ni Bwkhanos na sigo Kaitor tamno na sigo ni Bwkhanos na sigo so aboni bagina ni khapang ta hote buksong ojorabo angnorok no khabasar na musungo te kha tong thokna ni musungo nang sakbai thang kabang mo jorabo guilty feel khlai tongmano ni chairok ni bagai kabang mo joro nang omo haike sak no belai no kha kusu ungjagi tongi mano phiaba o jorabo ang norok no saiman na musungo nang tamo samung hamya khlai kya haike nang tamo bo hamya klaijak haike busuk jora nang disqualified jak busuk jora nini thani wo quality kre aboya Kaitor nini Bwkhanos na sigo bwkha sutrang bwkha kaham bwkha soi hamjak mong gnang bwkha obono se Kaitor hamjago so aboni bagina ni khapang ta khote buhuk song o jorao जों guilty feel khlailai hamya wan suklai kabang ma hamya kuplung khe tonglaina ni joraya tamo jora hanmale Kaitor nini Bwkhano je nasigi tongmani a bwkha abono sasang kaham khlaina ni jora aboni bagino borok no nini angima nang tomon pora lekha kisa kom tamno sungsaru to pora lekha hanlai mani ba metric pass angke asik juggo mone khlaya pas 12 pass angke teki sisa master degree khaijak haike ba graduation complete khlaijak angke teki sa reputation borok ama haike se borok no sine lain thango piaba je borok samung khlaisa nai je borok din ane din khai haike ba salbrum ajivisa nai borok tam khlailai juggo mone khlaya haike ba respect relaya haike ba daktin bono judge khlai relayo thut botam sungnani tong bi tam simani tong ama haike borok judge khaijai phiaba nung bono maidum fel hnai poralekha krei hnai samung khlaisa nai hnai haino nok kisi ge tong hnai nung bono asik klai sasa haike ba helang sasa ke nung ta nokdi borok no sing asik chikun sake nuk thai krei ngai man bini qualification krei ngai man bini society wo am hai kabang ma mung ba aji jakrei haike ba mungsasak samung kaham bini yang ti khlaijak yakko aba ngai mano phiaba aboni mane aboya je sing dakti no bono judge khlailai tolao suklegi tonlaini haike ba bini kaham no saimenya sinin slai sekang no haino nang nungya kok bai sing separate khlailai te krei tangi hinmale bini bwkha busuk jorajani kaham ngui tongkha nung bini sakani tomung bai ke nung bono judge khlaimanya haike bini sakani tomung bai ke nung bono sinimanya borok jora misunderstanding layo PhD holder doctor engineer ke sira bwkha kaham ongna abo haike borok treat khaile borok no asuk thai kahamo te kabangma je respect rana ma a respect no relayo tangmala bini qualification tongo a qualification ni bagai borok bono respect rana chenglayo piaba bini bwkha busuk jora sitrangi tongka borok no je suklangna nai tonga borok no chubana ni kuno bwkha kre borok no te tola khiklaina ni bwkha dangi tongka sung saimenya piaba bini qualification bini society reputation baike borok bono respect rana chenglayo piaba abo haiya nang borok no qualification borok no society ni mungsase mung ajijak baike nang judge khlaina ta thangdi tang hinmale borok boma haike kaitoni thaniwo kaham humjak hanmale qualification baya society reputation baya nini soi bwkha kaham baise nini bwkha tomono kaham hungke nini bwkha tomono sutrang hungke nini bwkha tomung no a hamjak mungrang bwkhang kangke yes
you are qualified in Christ. So you have to know, my dear brother and sister. Kaitor seno boma haike judge klai haka kaitor sini bo phasing na sik sini qualification ya sini tamnai society mung gana ma baya netang ma bai buya minister ma ni bai buya pia ban ni bukha ka ham bai se kaitor no nai to go kaitor no tam klai hamzago abuni bagino sini nangkuk mani tam hungkangke sini Bwkhano sesengpila ka ham klai nani ri ka ham da chumui tong nok ka hamor tongui tong rang busuk aji abo kotor kogia Kaitor hamza kungman hingke nini Bwkhano se nini bukha kaham hingke dunia kaham sungsar kaham so aboni bagi no ani khapang takute buksong ojorowo khaklai dor mungsa suk yasang iman kha srang iman kana hanai tini ojorowo obono phadi sang khasrang layana ke khatong thok layana tei borok no haino tam khnai judge klanya ta thangdi borok no klai sake hamya hana ta thangdi borok no klai sake ei nungsugi hana ta thangdi phiaba bo kaitoni mokor busujani qualified ngi jongkha mini bukha busujar ka hamui tokha nang saimanya so aboni bagi no puila saimandi saimon mani yagolo seng mungsa je khlanya nangmani a khlai terong no seng khlai lei tangi hanmale te kaisi saimandi judge khlainyani haika ba bichar khlainyani aboni ni ani ya phauya abo kaitoni ya phause aboni bagi no borok no hamya pa nugui tongdi hamya hani sana ta thangdi kaham pa no nugui tongdi kaham hani bo sana ta thangdi hini sasinai tang male nang kaham hamya sama baile tamle engnani tongba boroke te khorok sara tui kok kherek salainyani hamya salainya belai no ustad abono mang hamjak layo phiaba ani khapang tahute buksong borok no tui nini khoroksa sinijak no tui nang haika khoroksa siniara tui nang haino saimanya uino kabangma kok sitra sanata thangdi borong neta montri kabangma borong tui tamkhlaile hemale kabangma kok sitra salayo uklogo phiaba aba haing thaikri judge khlainani haika bisar khlainani abo sini ya phawya abo kaitoni ya phawse so aboni bagino faidi sang khoroksa sini bukha kaham baike sini mungno ralainai seng sini kha kaham baike sing sini mungno ralainai hamjak unung bukha ganang baise sing sini mungno ralainai tomungno nini bukha tabu phano sutra ngi manya borongno joli tongke nang a borongno nakar di paidi tei tomungno nang phanmai nyangi tongkha nini bukha slaijak thiniwo haikaba a hamin yak yok thiniwo hangke nang kaitono sandi elamago sajak tongo Ezekiel rogo I will give you the flesh of heart nisao I will remove the stony heart nisao as a holong hai bukhangi tongmani raksawi tongmani a raksajak Bwkhano kaito noroi ketal bukha ketal jibon ketal hamjak mungrang Bwkhano no renai nisao kaito ni promise yabo so ambai khoroksa suk tongmani khas sutrang ngi manya borongna hamjak mai nyangi tongke neng tam khlainai hemale nangni ni kaito no sandi solution boroni manna kaito na aro ni tongo so aboni bagino sengkuma jorawa bai thangni phan baike hamjakna thanglayo phiaba no seng manya aboni bagino God kind of love Kaitor niyangti seng a hamjak mung sini phainana nangnai Kaitor niyangti phaimani hamjak mungke sengna tam khlai hemale kaham khlayo sini bai thangsimia te khoroksano bo kaham khlayo phade aboni bagino Kaitor sengna hamjago bo sini Bwkhano nasigo sini bukha kahamno nasigo bo nini pora lekha nini kabangma qualification bo kuno care khlaya nini bukha kaham sanayo saboni bagina khapang tahute buksong phadingge tini obono sreng layana seng Kaitor sengno belanya hamjago tei seng bor rokno haino saka nokmani bai seng judge khlai laiglak ta khlaidi mo khlaiya narok ta khlaidi phadingge asung thideng jotona hambai